Or, un matin, au point du jour, il ouït une voix si épouvantable qu'on eût dit le cri d'un démon. Jamais il n'avait entendu une bête clapir en telle guise, si horrible et si merveilleuse. Il appela une femme qui passait sur le port. Dites-moi, dame, d'où vient cette voix que j'ai ouïe? Ne me le cachez pas. Certes, sire, je vous le dirai sans mensonge. Elle vient d'une caverne et chaque jour elle sort et descend vers la forêt. Nul ne peut y entrer, nul ne peut y sortir, mais elle ne s'en va jusqu'à temps qu'on lui livre une jeune fille et dès qu'il la tient entre ses griffes, il la dévore en moins de temps qu'il le faut, pour dire une Pentecôte. Âme, ne vous raillez pas de moi, mais dites-moi s'il serait possible à un homme né d'une mère d'oxyre en bataille. Certes, beau sire, je ne le sais, mais ce qui est assuré, c'est que 20 preux chevaliers l'ont déjà essayé. Car le roi d'Irlande a donné la main de sa fille Isola Blonde, la fabuleuse, en mariage à quiconque tuerait le dragon. Mais ils furent tous dévorés. Tristan quitte la femme et retourne vers sa nef. Il s'arme en secret. Et il eut beau faire voir sortir de sa nef avec des marchands si riches d'estriers de guerre et si fiers chevaliers. Le monstre approchait. Il avait la tête d'une guivre, les yeux rouges et tels que des charbons embrasés, 2 cornes au front, les oreilles longues et velues, des griffes de lion, une queue de serpent, le corps écaillé d'un griffon. Tristan lança contre lui son destrier d'une telle force que tout hérissait de peur. Il bondit pourtant contre le monstre. Il enfonce sa bonne épée dans la gueule du monstre. Elle y pénètre tout entière et lui fend le cœur en or. Le dragon pousse alors, une dernière fois, son cri horrible et meurt. Il lui coupa la langue et la mit dans sa chose, puis, tout étourdi par la fumée âcre, il marcha pour y boire vers une eau stagnante qu'il voyait briller à quelque distance. Mais le venin distillé par la langue du dragon s'échauffa contre son corps, et, dans les hautes herbes qui bordaient le marécage, le héros tomba inanimé.